Ẹ káàbọ̀, ṣé dáadáa ló dé? We don't need assistance. Investigation la need. Ẹ understand? Ẹ ń tẹ́ bá. Omo guys, wahala be like bicycle. So guys, finally, finally, Sam Larry is now in Nigeria. Sam Larry is currently in Nigeria. And guys, the most shocking thing is the statement that the authorities made concerning Sam Larry's entrance into Nigeria. No be small thing, no. So guys, as we all know, a few weeks ago, after the whole Mohbad and Naira Marley situation, wey evidence come dey plenty say Sam Larry really get something to do with Mohbad, say Sam Larry na give this guy wahala up to the point say this guy come kpai. No be small thing. And ever since then, Nigerians don dey demand make Sam Larry enter the country so that they go, you know, they go handle the case properly. See, Sam Larry na be the number one person wey people dey talk say na him kpai Mohbad. No be small thing, no. So yesterday, Sam Larry finally entered Nigeria, and the authorities now made this very, very shocking tweet saying that Sam Larry is now currently in Nigeria and he is now assisting with the investigation. Yes, you heard me right. Sam Larry is now assisting with the investigation. He is now assisting. He's not even going to be questioned. He's going to just assist the investigation. No be small thing, though. The same guy wey evidence choke say he really give this guy wahala. Now the authorities are saying that he is assisting with the investigation. No be small thing, though. This thing really, really pain Portable. And Portable came on Instagram Live to make this very video where he called out Sam Larry. Omo, no be small thing, no. I'm going to leave you guys to watch the rest of the video. But before I do that, don't forget to use that red subscribe button, like the video, and also share your own opinions in the comment section. Do you think Sam Larry should be assisting with, you know, this whole case, or do you think he should be the number one person that they should hold responsible for wetin do Mohbad? Ọlọ́run ṣe káàbọ̀, ṣé dáadáa ló dé? We don't need assistance. Investigation la need. Ẹ understand? Ẹ ń tẹ́ bá bá búrẹ́dì lọ́wọ́ ẹ̀ ní kó jẹ́ wà. Una dey cook the beans, ẹ fata sí, ẹ fepo sí, ẹ fi iyọ̀ sí, ẹ fi Maggi sí. Anybody wey una come see bread for im hand, make una allow am chop beans. After God na government. When you walk alone, lion no fear to walk alone. When you walk alone, that's what we call race. You cannot run my race. You no understand? So when God dey with you, that's what we call grace. If God dey with you, na wetin we dey call grace be that. So if only you dey waka, na wetin we dey call race be that. So they cannot run my race. Lion don't fear to walk alone. Ìjọba tó ba lórí ọba tó mọ́ba tó tọba mọ́lé fún 3 days, ọba ògo. So anybody tẹ́ bá bá ẹ̀wà lọ́wọ́ ẹ̀ àbí búrẹ́dì ni ẹ ní kó jẹ́ o, ọmọ mi wà. Ògo ẹ lè pa ògo bẹ́ẹ̀ pamọ́lẹ̀ o. Ògo wà l'Amsterdam, way to France. I get stopover ni. So I say make una allow una know say una change location. I don change location. Check your location. Táàmù èèyàn kan lè jẹ ẹ̀wà èèyàn mẹ́wàá o. I understand. One person no fit chop beans wey 10 people wan chop o. Understand? Èrò pọ̀ nu 50 naira, bó lójú ẹ.